Hasteni joto lukurok siniya kari chakrakma eba chabimura. Hasteni kari phatar hasteni kabang lukurok thangi nailayo berelayo tei chakrakma mutai khulumulayo abhaina mangplenong chakmani phiaba chabimurao Tripura sarokni muchungtui naikolnani rijakya angei tongmani. Tripura sarokni muchungtui naikolnani rijakya anglaimani bagino Tripura satongo lukurok khadujagui naikoli tongnai mothano swlainani sanmung sanlaika tini pal baksa khe thanglai. Phainani nangkha police tiyasarok kusu tungflajak halokhaino achimani nukjakha chabimurao Tripura sarokni manthai muchungtui rijakyani bagino borok kwtal khlai motha swnamnani sanmung tisalaino tini kurum kuthum wnglaimani mangpili nukjakha chabimura eba chakramao. এরপরে বিসি ইলেকশন হইতে হয়তো বা জুন মাসের শেষে বা জুলাই মাসে বিসি ইলেকশন হইতে নতুন করে বিসি ফর্ম হইব এরপর